ngasi gi oiba tongan tongan ba page khara gi posting collection tawdringa gi mangoinana nungtil gi pause gi sifong ama oiriba paujel gi lakot charaga thamjage Surachandpur kangpokpi amasung kaksingda bom yawna makhal kaya gi khulai seng surrender tawrakre haiba wafam asina ahan moina khudol tamjari amade video sibu meng tabiri bupunamakpu loktak mapau updates ki mekaidagi taramna okjabaga loinana ikai kumna bu uchari tha asigi kunda governor Ajay Kumar Balana Manipur Police Amrit gi lakhiba khulai seng namit taret ni gi manungda surrender taroknaba appeal tawkraba matung ngarang SP kaksingda 303 rifle ama maru taraga humdoi bulletproof vest BP plate amasong helmet seng surrender tarokre kangpokpi police station dasu lakhiba tear gas gun ama surrender tarokhraba matung ngasi Surachandpur police station da bom yawna makhal kaya gi khulai seng surrender tarokre haire Surachandpur police station da surrender tarokhraba kuchu khulai seng adudi M16 rifle ama 7.62 mm Asler ama AK rifle ani Insas rifle ahum M7940 mm under barrel grenade launcher ani 9 mm carbine machine gun ama 51 mm mortar ama 303 rifle ahum single barrel rifle ani ziletile stick humfuga mari 60 mm pumpy improvised mortar ammunition tara AK ammunition tara gatare 5.56 mm rifle ammunition nipu 9 mm carbine ammunition ahum ni haire police ki pauna hai Manipur ki governor na tha asigi kunda lakhi bukulai sing manang nakpa police station singda surrender tarokna bakhangan khraba matungda Surachandpur police Assam rifles amasung CRPF na district asida miyam na awareness piduna lut tawkiba kuchu khulai sing surrender taroktuna district asida deweaponize ohenduna society asida ingtapna secure oina bahona duna lakli hairi makata na public singasu lakhi bukulai singasi manak nakpa police station da surrender tarokna ba appeal tawri amarom da Kangpokpi district ki G Saparmaina police station gi osida tear gas nomoi amakhak pikhalaki hairi pause asigi makata na lakhi bukulai sing surrender tawna ba governor gi khongthang law of land gi tangai fadaba khongthang ni haiba kokomi gi wafam thamjage Manipur gi governor na Manipur police amrit gi lakhiba khusu khulai seng surrender tawna ba tarokhiba appeal adugi response oina singa masung tapak ta lakhiba khulai seng recover tawna ba khongthang ase tangai fadana lamdam asida law of land asigi tangai fadaba khongthang ni haina lawi adubu langang asina kari karam maramdagi khulai seng adu lakhibano haiba dusu khangbiba chungani haina coordinating committee on Manipur integrity kokomi gi convener sub committee IPR Lai Khuram Jayantana Thadorokpa Chirolamana Fongdorokli Chirolasina Hai Irang Kanchilakpa Matamda government asigi security force singi ason basingamadi vulnerable oiriba khulseng ngak ngamkhidabadagi thokiba thodok sengnei adubu hojiksu state asida akibagi masakti mangdana leiri maramdi central amasung state lengangna khulai paiba sinkuki militant singa suspension of operation su ase official oina natraga formal oina chanadri haina laukthokpa leitaba maramna militant ase Manipur gi chingi mafam singda koichat chatuna leiri maram saba maongda stakeholder singamadi public singa engagement taunaduna khulai seng surrender taunaba piriba numit tare nigi matam ase yamna tenmali matam kharaga sangna piduna miyamgi cooperation ga loinena miyamna wakhal tahanba amadi tungda wakhal tanadaba thoktanaba sinbana afaba oigani Chirolasina Hai central force singna yamna aggressive oiba maongda haukiba numit kharni asida governor na piriba matam asi thugaiduna chathakiba thongsing imamaira paibi sing local group sing amadi volunteer singda nachungba po ali kari maramgi damak central force singna governor gi instruction indribano haina hangladuna governor na lekai lekai gi naha singi leader sing unaduna cooperation logduna lut tawkiba khulai seng santi oina recover tawnaba khonabana chungani haire chingi district singda state force singda su leiriba kuki militant singna lakhiba khulai seng amadi cross border da smuggler tarokhiba khulai seng surrender tahonbasu chungani hauzik leiriba PR lengak asina constrict oiba full plan amaga loinana chinga tainariba khul seng ngak senbiduna khunjat sing amadi khul ngak liba singbu security oina thamduna amadi khul sing asida makata na attack tarok halloi haibagi thajaba piba tagai fade masigi mathakta government of India na pistok ki mingda su tawnaduna foreign taki hawrakiba kuki militant group KNO UPF legitimize tawriba ase tokadabani haina kokomi na thadorokpa Chirolasina Fongdorokli makha satharakpada nungthil pau segi sipongama oiriba kangla paudagi lokhotcharaga thamjige zelda leiriba inmate khudingmak masa masagi right lei zelda leire haiduna inmate singi right mangba natte haiba chief justice ki wafam thamjige high court of Manipur gi chief justice D Krishna Kumar na haikre zelda leiriba inmate khudingmak masa masagi right lei zelda leire haiduna inmate singi right mangba natte
Wafam ase ngasi Manipur State Legal Services Authority na sillaga sajiwa amasung Imphal da leiriba Central Jail da Rights of the Prisoner and Under Trial Revenue Committee haiba asigi matang da pangthokpa Legal Awareness ki thoram da mahang na phongdokibane National Legal Services Authority ki miyeng makha da pangthokiba thoram aduda Chief Justice Krishna Kumar na hai jail da leiba matamda inmate sing na masa masa ki right mangle hai na khanba asi tawbigano karigumba tananingba leirabasu jail da leiriba Legal Aid Clinic ki miyoi singa tana duna pakhat pa yaba tabak sing pakhat na bahona se sajiwa amasung Imphal da leiba Manipur Central Jail gi inmate sing asi under trial prisoner na ayamani makhoi sing asi legal gi oiba mateng amata phangdana tha khara amadi sahi hena lairakpa yauri Indian Constitution gi Article 19 2021 gi makada prisoner sing ngakpi senbi gadabani haiba wafam yauri adubu prisoner sing ngakpi senbi bagi thabak asi ningthi na phangdaba yaba yaudaba nate inmate sing na mayok nariba phibam asi koknabagi damak mari reinaba state government amadi Legal Services Authority na inmate sing reform tawnaba yauna makhal makha kaya gi directive piba laikre masida yamna maru oiba Supreme Court na piba yathang ama hairagadi state sing na under trial revenue committee sembani hairiba committee ase district ki judge sing na luchinglaga district kuding makta laigani masida inmate sing gi wakat na chingba punamak thamma yagani amaromda state asida su legal aid clinic amaga extended legal aid clinic amaga laire masidagi inmate sing na legal gi oiba mateng punamak lawa yagani haina Chief Justice Krishna Kumar na makata na phongdokhe inmate sing na legal aid clinic ki kanaba phangadaba amadi ko na phadok pirabasu jail da adumuk leiba singbu athubada yengsinana ba Chief Justice amadi Manipur State Legal Services Authority ki member secretary Alek Muibana thajaba piramkhe thorom adugi saruk ama oina Chief Justice Krishna Kumar na Manipur Central Jail Imphal da extended legal aid clinic amasu hangdoktuna maikhum hangdokhe Manipur High Court ki Justice A Bimol, Justice A Guneshwar, Justice Golmai, Gaiful Silu, Masalsa ki Member Secretary LK Moiba amadi sajiwa amasung Imphal da leiba Manipur Central Jail ki Superintendent SK Bardik kasu saruk yakiba thorom sing aduda Manipur Central Jail Imphal da Extended Legal Aid Clinic amasu Chief Justice D Krishna Kumar na hangdokhe makha satarakpada nungtil paukse ki sipong ama oiriba pauning khondagi lakhot charaga thamjage Bishnupur CDO team na khulngakpa ama phakre CDO team aduna phubadagi nupi ama sopan nangle yaningdaba phongdoktuna miyamna lambi thingbagi khongjang sangsin khre hairi haukiba 2003 ki me ahumdagi haukiba kukina maitai singna khundaba mafam singda landaduna mayum mai thaba mi hatpa yauna tongan ba pamdaba thodok kaya thokpadagi miyamna central amadi state security force na makhoibu ngakpi senbiba ngamdre haiduna masa masa gi maramdam amadi makhunga ngakna ba thorokkiba sing ngasidi awaba kaya mayoknari marak asida lamdam asida lairiba miyam amadi tongan ba CSO Maira Paibi Lanai Luk kaya na khulngakpa singbu phaba yaroi amadi makoida karigumba hiram amatagi case panduna phaba yaroi Manipur da PR thamba yaningde Manipur da atubada lengak lehelu haiba demand kaya tawduna leiringai cherakta Bishnupur Police ki CDO team ni haiba kangbu amana thamna pokpi mamang lekai da leiba Moirangchem thoiba Elias Moji kauba chahi kuntra gani thoi rom suraba mioi ama phakre hairi thoibabu phadana ba thinglubi nupi ama commando kangbu aduna nomai batna subadagi aso apan nangle haire soklaba nupi adudi Sanatombi chahi humphuni haire thadok ase ngasi ayuk pung 10 rom taba matamda thokibane haire thadok asibu yaningdaba phongdoktuna landam adongi miyamna National Highway 2 tijim lambi thingduna khongjang sangsin khre hiram asiga mari lainana thoibagi loinabi anjuna phongdorapada thoklibu irang asina kanchilakpadagi landam adongi miyamna yum amadagi nupa amamam thoktuna khungakpa yauna bahaibadagi thoibasu masagi khulngak to na leijarakpa mioi amani adubu irang asina khara safarakpadagi mapuroiba thoiba ase mayom dahlaktuna nongmagi apang bathapak suduna leirakhe CDO team asina mapuroiba wahangpong tawgani haiduna ngasi ayuk phakibani mapuroibagi maral karino athubuda tadokpirau natrabadi miyamga loinana akanba khongjang sangsingani hairi loiselakpada National Highway 2 amadi National Highway 37 da potchai poduna lakpa gari Imphal da thunglare hairi National Highway 2 amadi National Highway 37 da lamdam asigi tangai fadana nongmada changdraba yatraba potchai poduna lakpa gari sahunga mari amadi chaniga kunthraga mari hairiba lambi asida apanba yaudana pusilakre makhatana potchai pusilakpada kudongthiba thoktana bagi damak chinangai oiba mafam singda security force na kanba section tharang lokhatke Manipur district puna makta pamdaba thodok thoktana bagi damak chinga masung tamda puna checkpoint samaga tara hangduna achat awong sing sek tawbagi thabak sathakre haina Manipur Police Control Room na thadorokpa cherolamana khangalakli haibo phamasi thamjaraka ngasigidi matang asai delusion jare